Бүгін біздің менен Нәркәс. Ул бүгін беренче тапкыр. Я, һөйләп Ә ебер. мин 10-20 тапканда булганым бар. Ханап йөрим. Мен монда беренче тапкыр килдем. Мен монда нык окшай. Монда шулай якты, матур. Илнас. Илнас. Төшергә әзерһеңме? Мен уйлыйм, Тәнзилә апайдарның ниндәй җаваплары булыр безнең һорауҙарға? Һораудан ҡурҡмайым. Береһенән дә ҡурҡмайым шикелле. Мин икенсе әйберҙән ҡурҡам. Беҙҙең һәр ҡайһыбыҙҙың үҙенең шкафы бар бит инде. Ул шкафта һөлдәләр тора. Бына шул һөлдәләрҙең ҡайнына ҡағылырҙар икән, сығарырға яраймы икән, рөхсәтме икән, ваҡыты еткән микән тигән һорау ғына борсой бына шул. Һаумыһығыҙ ҡыҙҙар һәм егеттәр. Бер егет бар. Һаумыһығыҙ, Тәнзилә Абдулловна, һеҙҙе күреүебеҙгә бик шатбыҙ. Мин Зөлфиә булам һәм иң башта мин һеҙҙе тапшырыуҙың ҡағиҙәләре менән таныштырып үткем килә. Беҙ һеҙгә һорауҙар бирәбеҙ, һеҙҙән яуап көтәбеҙ. Әгәр ҙә һеҙҙең һорауҙарығыҙ булһа, һеҙ ҙә беҙҙән һорай алаһығыҙ. Шулай уҡ. Тапшырыу аҙағында үҙегеҙгә оҡшаған портретты һайлай алаһығыҙ. Һәм һорауым бар ине, һеҙгә нисек өндәшергә? Тәнзилә Абдулловна типме әллә Тәнзилә апай? Әгәр мөмкин булһа, апай. Ярай. Яҡыныраҡ. Һөйләшеүгә лә һеҙгә лә уңайлыраҡ булыр мөғайына бит. Башланыҡ. Беҙ һеҙҙең Башҡортостан телерадиокомпанияһының радио тапшырыуҙар буйынса директорының баҫарығыҙҙы икәнегеҙҙе беләбеҙ. Минең һорауым шулай. Һеҙ ябай хәбәрсенән радио етәксеһе булғансыға тиклем юлығыҙ шыма үттеме? Журналист булараҡ юлым шыма үтмәгәндер, әммә хәбәрсенән етәксегә тиклем күтәрелгән баҫҡыс миңә ҡалһа ауырлыҡ барды. Сөнки мин килгән ваҡытта хәбәрсе булып әҙерлеккә килгәйнем, Мәскәү дипломы, журналист дипломы менән килдем. Шуға үҫеү өсөн мин үҙемдә бер ниндәй кәртә тойманым. Киреһенсә үҫә бара, мин етәксе, бүлек етәксеһе, аҙаҡтан Юлдаш радионың баш мөхәррире булып 14 йыл эшләнем һәм бына инде 4 йыл миңә бер кемдә ҡаршы сығып торманы, эшләмәйһең тип, киреһенсә мин һәр бер баҫҡысҡа күтәрелгәндә үҙем ҡаршы килдем. Һәм аҙаҡтан өйрәнеп китеп кенә эшләп алып киттем. Ә былай мин бер вазифама ла үҙ теләгем, үҙ ихтыярым менән килмәнем. Әҙерәк кенә эшләп тор тип, кире ҡайтырһың журналистикаға тип һорап ҡына ҡуйҙылар һәм нисектер артабан онотолоп китә лә эшләйһең дә китәһең. Шул. Рәхмәт. Ә һеҙ был эштә нисә йыл эшләйһегеҙ? Исемегеҙ? Илнас, минең исемем Илнас. Һеҙ тип һөйләшәйемме, һин типме? Һин дә була, һеҙ дә була. Илнас, мин бында радиоға 1988 йылда килдем. Нисә йыл була инде? 32 тәүәл була инде быйыл, Алла бирһә. Ә ни өсөн һеҙ радионы һайланығыҙ? Ни өсөн телевидение түгел, мәҫәлән? Мин радионы һайламаным. Радио мине һайланы. Мин ғөмүмән һөнәрем буйынса газета белгесе, журналистика дипломым буйынса, әммә эш таба алмау сәбәпле республикаға ҡайтҡас, мине радиоға саҡырып алдылар. Һәм мин үҙем килгән ваҡыттан ныҡ ҡурҡтым, сөнки мин беренсе тапҡыр радионың тупһаһын үткәйнем. Минең тәүге уҡытыусым радиола Шәүрә апай Ғилманова ҡурҡма, дипломың бар, әҙерлегең бар тип итәкләп алып инде һәм мин шул ваҡыттан алып журналистикала ҡурҡыуҙы онотоп, шунан бирле радиола. Ә телевидениеға күсеү теләге миндә ҡасандар булды. Мин 2 тапҡыр башлап та ҡараным, әммә кире ҡайттым. Миңә радио яҡыныраҡ. Минең хистәрем, эске донъям буйынса, торошом буйынса радио миңә күпкә яҡын. Ул минеке. Һаумыһығыҙ, мин Сәлимә һәм һеҙ бәйләм белей алаһығыҙмы? Сәлимә, мин заманында шәлдәр бәйләй торғайным, ойоҡ баштар бәйләй торғайным, үҙ кейеме лә, күлдәктәр дә бәйләй торғайным. Мына һуңғы бер 20 йыл бәйләмәйем. Уныһы аллергия тигән сиремнән бәйле, шунан һуң мына йәшен батырны юҡ, энә тотҡаным юҡ. Бәлки тотоп ҡарарға кәрәктер. Ҡул онотмаһа, эшләп ҡарарға кәрәк. Һаумыһығыҙ, Тәнзилә инәй. Минең исемем Айлина. Ә һеҙ күлдәк кейергә яратаһығыҙмы? Күлдәк? Әйе. Мин күберәк күлдәк кейәм.
Салбарды эштә кейүдә әлен өнәп етмәйем, ял вакыттарында гына. Башлыса күлдәк киям. Гүнзил апай, һеҙ ижад кешеһе. Ҡайҙан илһам алаһығыҙ? Нас илһамды һәр кеше мөгаен тормыштан алалар. Яшәгән даирәһенән, гаиләһенән, эшенән һәм тирә-яктагы кешеләрдән алам. Кемдер илһам сыганагы итеп, мәһәлән, күмәк рәсемдә алһа, кемдер китап яза. Бына миндә, мәсәлән, журналистика. Минең исемем Нәркәс. Һеҙ эшегеҙҙе юғалтыуҙан ҡурҡаһығыҙмы? Эшемде юғалтыудан бер ҡасан да ҡурҡҡаным булманы. Мин әле генә әйттем, ни өсөндөр мин һәләте булһа, тырышлығы булһа, аҡылы булһа, ике ҡулға бер эште табып була дип уйлайым. Әгәр менә бөгөндән сығарып ебәрделәр икән ти, сөнки мин хөкүмәт эшендә, дәүләт эшендә мин бик яҡшы аңлайым. Һәм ундай саҡтар була. Беҙҙән һорамаған саҡтар да була. Мин уға әҙермен дип әйтә алмайым, әммә күңелемә ятҡан эш табырмын дип өмөтләнәм. Ә һеҙгә исемегеҙҙе кем ҡушҡан? Исем тарихы бик ҡыҙыҡ. Мин март айында тыуғанмын, өйҙә ғаиләле 3-нсе бала булып, беҙҙең ауыл бәләкәй, дауахана юҡ, аҡман-тоҡман ваҡыты булған. Шул аҡман-тоҡман үткәс, атайым күрше ауылға, беҙҙең Ибрайға инде ауыл советына исем яҙҙырырға тип сығып барған ваҡытта ауыл ошонда дуҫы Тәлғәт ағай осраған. Шул ҡайҙа китеп бараһың тип һорағас, шул бына ҡыҙ тыуҙы, метрик алдырам тигәс, минең дә ҡыҙым тыуҙы тигән. Тәлғәт ағайҙың ул ваҡытта 2 улынан 3-нсе ҡыҙ тыуған. Минең дә ҡыҙыма яҙырып алып ҡайт тигән. Шул беҙҙең икебеҙгә минең атайым бер көндә бер исем яҙырып алып ҡайтҡан. Минең аташым Тәнзилә бар ауылда Әлмәстә. Беҙ уның менән бергә уҡыныҡ, гомумән әлеге ваҡытта дуҫтарбыҙ. Әммә ошоғаса беҙҙең атайҙар кем беренсе булып шул исемде әйткән, ҡушырға ҡушҡанын әйтә алманылар. Мәрхүмдәр инде улар, беҙ ҙә белмәй ҡалдыҡ. Һәр хәлдә беҙҙең икебеҙгә лә шул исем һәм беҙ икебеҙ ҙә ул исемдәрҙе бик ныҡ яратабыҙ. Һеҙҙең исемегеҙ нимәгә аңлата? Илһам. Илһам? Эйе. Оның төрлө варианттары бар. Мин шуны гына туҡталам. Миңә шуныһы оҡшай. Гүнзил апай, ә һеҙҙең ғаиләгеҙҙә нисә кеше? Ғаиләмдә, Әйе. минең тыуған ғаиләмдәме, әлеге ғаиләмдәме? Әлеге ғаиләмдә. Әлеге ғаиләмдә минең Салауат исемле улым бар. Уға 30 йәш. Гүзәлия исемле ҡыҙым бар. Уға 28 йәш. Улымдың ғаиләһе бар. Минең киленем Светлана. Ейәнсәрҙәрем Камилаға 7 йәш. Мәҙинәгә 3 йәш тула. Тормош иптәшемде беләһегеҙҙер. Әхәт Мортазин бынан 1 йылдан ашыу элек мәрхүм булды. Шул әле ваҡытта тулы булмаған ғаилә. Салауат ағай, ул армияла хеҙмәт иттем. Салауат ағай армияла хеҙмәт итмәне, ул нефть университетын тамланы. Һәм әлеге ваҡытта армия тормошында тип әйтергә мөмкин. Ул кеше хәүефһеҙлеге хеҙмәтендә эшләй, кешеләрҙе ҡотҡара. Ә балаларығыҙға исемде кем ҡушты? Салауатҡа исемде беҙ күмәкләп ҡуштыҡ. Шәүрә апай Ғилманова менән бергәләп, уның йортонда беҙ Салауатты шунда алып ҡайтҡайныҡ, нисергә урын булмау сәбәпле. Шәүрә апайҙың улы Салауат бар. Шунан сығып, күмәкләп, ризалаштыҡ Салауат дип ҡушырға. Ә Гүзәлияны ҡушҡан ваҡытта беҙ атаһы менән икәүләп ҡушҡанбыҙҙыр тип уйлайым. Исемде бик оҙаҡ уйланыҡ. Шундай матур-матур исемдәр бар ине һәм һуңынан беҙҙең ҡарамаҡҡа әлеге ваҡытта киң таралған Гүзәлия тигән исемгә туҡталдыҡ. Икебеҙҙең дә шул урында туҡталып ҡалыу дөрөҫ тә булғандыр. Сөнки бала инде бер айға яҡын исемһеҙ ине ул ваҡытта. Ә һеҙ ниндәй өләсәйһегеҙ? Мин ейәнсәрҙәрен ныҡ яратҡан өләсәй. Мин уларҙы бик ныҡ иркәләйем, уныһын да беләм. Аталары, әсәләре тыя. Шулай айтма, былай айтма тип торалар, әммә мин улар күрмәгәндә барыбер дә үҙемдекен эшләйем. Сөнки минең заманында үҙемдең балаларыма ваҡытым етмәне. Шуға булған мөхәббәтемде, һөйөүемде балаларымдың балаларына бирергә тырышам. Ял көндәрендә улар беҙҙә ғәҙәттә, һәр хәлдә балалар нимә һорай, шуны алыуға тиклем барып китәм.
Үҙегеҙҙең өләсәйегеҙ тураһында берәй нәмә һөйләй алаһығыҙмы? Берәй ҡыҙыҡлы. Өләсәй типтүк бер ҡарсәйем Мәрзия ине. Ул һуҡыр булды ғүмер буйы. Мин белгәне бирле һәр хәлдә йәш ваҡытында һуҡыр булмаған ул. Шул улы һуғышта үлеп ҡалғандан һуң һуҡырға тип һөйләнеләр. Ҡарсәйем күп ваҡытта беҙҙә йәшәне. Ул һуҡыр бик динле кеше ине. Бик динле кеше ине. Ул гел милли кейемдә йөрөнө. Һәм мин иң иҫтә ҡалғаны ул 70-80 йылдар бит инде. Ауылда инәйләр ҡунаҡҡа йөрөшә торғайны. Шул инәйемде, ҡарсәйемде беҙ күмәкләп, ауылдың бере, шунан икенсе, шул ҡарсәйем матур ҡына ялтыр калуштарын кейеп, камзулдарын кейеп, матур итеп кенә яулыҡтарын былай итеп бәйләп кенә, шуны итәкләп алып бара торғайны. Иң оҡшағаны әлбиттә шул ҡунаҡҡа барғас, беҙгә күстәнә әсәләтергә теләгә торғайны. Шулай ҡарсәй бик һәйбәт кеше булды, йырлап, беҙгә аҡыл өйрәтә торғайны. Мына минең әлеге ваҡытта белгән күп дуғаларым ҡарсәйемдән ҡалған. Һеҙҙең холҡоғоҙ ниндәй миҙгелгә тап килә? Холҡом үҙем тыуған, аҡман тоҡман. Мин дауыл һымаҡ ҡайһы ваҡыт тынысланам. Мин үҙемде үҙем аңламаған саҡтар бик йыш була. Кеше айырыуса мине ул ваҡытта бөтөнләй аңлай алмай. Еңел холоҡлы түгел. Һөнәр һайлағанда ата-әсәйегеҙ ҡыҫылдымы? Атайым ҡыҫылды. Мин журналистиканы ярата инем, ғөмүмән яҙырға. Әммә мин һеҙгә аңлайышлы булыу өсөн кем булырға теләгәнде әйтергә теләйем. Мин сыщик, следователь булырға теләгәйнем. Атайым ныҡ ҡаты итеп әйтте. Өҫтәл һуғып тейерлек. Шунан һуң мин онтап бирҙем тип әйтә алмайым. Мин әлеге ваҡытта ул һөнәрҙе яратам, был һөнәр йәләрен. Мин бала саҡтан яратҡан китабым Артур Конан Дойль булды, Шерлок Холмс белһәгеҙ. Мин дә 20 йәшкә тиклем уның бөтә китаптары, бөтә әҫәрҙәре булды. Ул ваҡытта әле фильм киноларҙа юҡ ул темаға. Әммә миндә бөтә китаптары бар ине. Хәҙерге ваҡыттағы BBC каналынан Шерлок тигән сериалын ҡарағанығыҙ бармы? Ҡарағаным бар. Миңә оҡшамай. Миңә үҙебеҙҙең Шерлок Холмс оҡшай. Ниндәй тағыла һәләттәрегеҙ бар? Бәлки йырлайһығыҙҙыр, бейегеҙ. Ярылып ятҡан һәләттәрем бар тип һанамайым мин. Мин уртаса һәләтле кеше. Мына ауыл балаһы булыуға ҡарамаҫтан, мин ауылда күп эштәрҙе бөтөнләй эшләй белмәйем. Һыйыр һауа белмәйем йүнләп. Бесән саба белмәйем. Беҙҙең ауыл ҡыҙҙары йыш ҡына маҡтанған һавай атта саба белмәйем. Күп әйберҙәрҙе белмәйем шикелле, белгәнгә ҡарағанда. Мин радионы һайламаным. Радио мине һайланы. Журналист булараҡ юлым шыма үтмәгәндер, әммә хәбәрсенән итәксегә тиклем күтәрелгән баҫҡыс миңә ҡалһа ауырлыҡ ҡыҙ барды. Мәскәү журналист дипломы менән килдем. Шуға үҙеү өсөн мин үҙемдә бер ниндәй кәртә тойманым. Нимә ул һеҙҙең өсөн мөхәббәт? Бына мөхәббәт темаһы минең өсөн нисек дип әйтәйем икән? Мин ныҡ етди бала булып үттем. Шуға миңә мөхәббәт башҡа балалар һымаҡ хис уятҡан әйбер булманы бер ҡасанда. Үҙегеҙҙең беренсе мөхәббәтегеҙ иҫләйһегеҙме? Юҡ. Мына шуға әйтәм бит. Мин кешегә бик етди ҡарағанмын дип уйлайым. Унан бигерәк мин интернатта үттем. Унда талаптар икенсе ине. Ҡыҙҙар егеттәр менән йөрөмәҫкә тейеш һәм мин отличник бала. Ул синдром бит инде ул. Ярамай тигән әйберҙе башҡа һалып ҡуяһың да. Бик уңайлы бала әлбиттә уҡытыусылар һәм тәрбиәселәр өсөн. Шуға ниндәйҙер хис-тойғоларға күмелеп йөрөгәнем булманы. Ҡыҙыҡ түгелме? Юҡ, ҡыҙыҡ. Мөмкинме һорау? Эйе. Ғәфү итегеҙ, инде һеҙ Әхәт ағайҙы төшөгөҙҙә йыш күрәһегеҙме? Юҡ. Бер тапҡырҙа. Ни өсөн тип уйлайһығыҙ? Ни өсөн? Мин белмәйем, төш килмәй. Мин уны күргән булып ҡалам да, ҡапыл юғала ла икенсе кешегә үрелә. Һөйләп китегеҙ әле үҙегеҙҙең танышыу тарихын. Танышыу тарихы Башҡорт дәүләт университетында, филология факультетында. Ул икенсе курста уҡый ине, мин уҡырға индем. Шул ваҡыттан алып, беҙ дуҫлашып йөрөнөк. Беҙ ғөмүмән ике төрлө кеше инек. Минең тормошҡа ҡараштарым бөтөнләй етди, икенсе, ә ул шуҡ, шаян, ҡыҙҙар менән дә йөрөргә ярата ине. Шул ваҡытта ул миңә беренсе курста килгән ваҡытта уҡ русса әйтте ул. Ты будешь моей тине. Уҡыуҙы бөткәс, 3 йыл уҡығандан һуң филология факультетында Мәскәү университетына күстем. Шул ваҡытта ла беҙҙең дуҫлыҡ дауам итте. Ул килеп йөрөй торғайны, мин ҡайта торғайным.
һәм бед кайткас өйләнештек. Шуннан бирле бед түгел 30 ел эштәле, өйдәле бергә булдык. Ул минең урыкташым. Гомумән бер инде икебез бер кешегә әйләнеп беткәйнек вакытта. Өйдә ул нинди кеше ине? Өйдә ул бик тыныч, гаилә башлыгы. Ул ир эше, катын эше дип беркасында аерманы. Балаларды ашату, пешерү, киендерү, гомумән аш пешерү булганны барыгын да бит тигез башкардык һәм гомумән әйтәм бит, без икебез бергә үрелгән булганбыдыр дип уйлыйм. Ходай Тәгалә бергә кушкан яндар булганбыдыр дип уйлыйм. Үлем турында еш уйланаһыгызмы? Үлем турында юк. Мин әхәт киткәндән һуң мин нык тынычландым. Бага тиклем мин инде кимәлдә үлемдән курка торгайным. Хәзер мин үлемдән нисендер бөтенләй куркмыйм. Мин нисектер дөньяны икәүгә бүлмәйм шикелле. Ниндидер менә әйтәйек. Бу өйдән сыктым да икенче өйгә күсе humакны аңлайым шайтып. Шулай булырга тиештер дә ул. Кеше гомумән туган вакытта тыныч туга бит инде, илап тугала, киткән вакытта тыныч китәргә тиештер. Теге дөнья барлыгына ышанаһыгызмы? Мин электән ышанам. Ничек инде ул бер генә ердә дөнья булып, икенче ердә булмакка мөмкин. Дөньяны тудырусы бар, дөньяны дәвам итүчеләр бар, параллель дөнья булырга тиеш. Мин фантастика олгадыр ышанып битмәйм, мин аны фантастика дип анамайм. Ул реаль әйбер дип уйлыйм. Теге дөнья ары тагы бер дөнья булырга тиештер. Әнә булмаган. Кайдалар Сиктерге кирәкмәдер дип уйлыйм. Яхан киң бит. Заттар да булырга тиеш. Микробтар балар башка кайфәттәме, булышы булган, яне булган заттар бардыр дип уйлыйм. Сәсегеҙҙе икенсе буяуға буярға теләйһегеҙме? Мин һис икеләнеүһеҙ сәсемде ҡыҙылға ла, йәшелгә лә буяй алам. Мин үҙемә уны сикләү ҡуймайым һәм унан ҡурҡмайым. Дөрөҫлөккә тура килмәгән яңылыҡтарҙы эфирға сығарғанығыҙ булдымы? Бар әлбиттә, үкенескә ҡаршы тормош бит ул. Беҙ реаль ваҡыт менән эшләйбеҙ, беләһегеҙ, тура эфирҙә эшләйбеҙ. Русса бер термин бар, мин тәржемә итеп тормайым. Излишки прямого эфира. Бына мин хатаһыҙ эшләйем, хатаһыҙ эшләйәсәкмен тип әйткән кешеләргә ышанырға кәрәкмәй. Ул бит тормош дүрт аяҡлы ат та бына. Ҡайһы саҡ ғүмер буйы бер хатаһыҙ эшләгән кеше дур итеп хата яһап ҡуйыуы ла ихтимал. Тура эфирҙа була торған хәлдәрҙең береһе үкенескә ҡаршы. Шундай берәй хатағыҙҙы иҫләйһегеҙме? Үҙем етәкселек иткән ваҡытта булған хаталарҙың береһен ҡыҙыҡлыһын һөйләп китә алам. Заманында Путин беҙгә килгәс, беҙ тура эфирҙа эшләйбеҙ, хәбәрселәребеҙ һәр бер пунктта эшләй, һәм беҙҙең бер хәбәрсебеҙ урындан репортаж бирә башланы. Бына Путин килде, шунда йөрөп ята, ҡарап ята инде. Бына шунда булды, шуның менән күреште. Уны шул кешеләр оҙатып йөрөйтте инде. Эфирҙан сығып бөттө лә, беҙ хәҙер ҡарайбыҙ. Путин был ваҡытта аэропортта ғына, улар самолеттан төшкән генә булған. Шул килеш тыныс кына үтеп китте, шөкөр, әммә беҙ аны ғүмерлеккә һабаҡ итеп алдык һәм әлеге ваҡытта үҙебеҙҙең корпоратив йыйындар ваҡытында көлөп иҫкә алабыҙ инде. Беҙҙең заманында Путин башҡаларҙан иртәрәк килеп, Өфөнө ҡарап сыҡты тип. Һеҙҙең яратҡан сәскә бармы? Раузалар. Раузаларҙың ағы һәм һарыһы. Ҡаҙалы түгел. Һеҙ бәләкәй сағында үҙегеҙҙең берәй ҡыҙыҡ эшләйгеҙме? Ҡыҙыҡ саҡтарын. Эйе. Бәләкәй саҡтың ҡыҙыҡ саҡтары. Алла. Беҙҙең бала саҡта ул ҡәҙәр ҡыҙыҡ мәлдәр күп булмағандыр ул. Ауылда бары тормош күпкә ауырыраҡ ине һәм беҙ балалар хеҙмәткә ылыҡтырылған саҡ ине ул әлеге ваҡыттағы һымаҡ түгел. Мин үҙемдән үткән ике ҡустымды, бер һеңлемде ҡарап үттем. Ата-әсәй бесәнгә, ҡырға китһә, мин уларҙы ҡарай торғайным. Бына бит бер нәмә лә эшләй белмәйем тием. Мин 4 йәштән икмәк һалырға өйрәндем. Иң үҙәккә үткәне бәләкәй саҡта бишектә ятҡан балаларҙың илауы була торған. Әле лә бына хатта хәтерләйем. Бер ҡустымды бәүеткәндә тимер караватты һындырҙым. Ни өсөн һындырғанды аңлайһығыҙҙыр. Үтә сабыр булыуҙан түгел, тынысландыра алмағандан. Элене торған бишек бер-ике тапҡыр ишелеп килеп төшкәнендә беләм. Бына шундай хәлгә итә торғайным инде. Һәр хәлдә был беҙҙең заман балалары кисергән кисерештәрҙер тип уйлайым. Бала ҡарарға кәрәк ине.
Һәд үҙегеҙ бесәнкә йөрөгәнегеҙ бармы? Мин әле әйтеп киткән, мин бесән саба белмәйем. Мине бесәнгә йөрөтмәнеләр, мин бала ҡараным. Икмәк бешердем, аш бешердем. Донъя көттөм. Мин бесәндә рәхәт икәнен беләм, аңлайым һөйләүҙәренә ҡарағанда. Бесән саба белмәйем, йыя белмәйем. Бала ҡарай беләм. Һеҙҙең иң оҙон көнөгөҙ ниндәй ул? Ниндәй булған? Әлегелә баяғы күңел хеҙмәтләргә алып ҡайтаһығыҙ. Ул бынан 2 йыл булған хәл. Әхәт ул 13 мартта вафат булды, 14 мартта минең юбилей ине. Иң оҙон көн. Һеҙҙә мәктәптә малайҙар сәстән тарта инеме? Тартманылар шул. Малайҙар яҡын килергә ҡурҡа торғайны. Шуға сәс тарттырырға ла мөмкинлек. Менә хәҙер булһа, бәлки тарттырыр инем, аҡал ултырғас инде. Нисә тарттырмағандар белмәйем инде. Һеҙ малайҙарҙы туҡмай инегеҙме? Мына бик етди һорау. Хәҙер мине эске хеҙмәттәр тыңламаһа, һәм ундағы малайҙар дәғүә белдермәһә, эйе. Һәм ҡаты ғына итеп. Үҙҙәре ғәйепле. Эш кабинетына кергәс тә иң башта ниндәй радионан тыңлайһығыҙ? Юлдаш, миндә көйләнгән тора ул. Минең өйҙә аш бүлмәһендә спутник тора. Йоҡо бүлмәһендә ашҡаҙар. Эшкә килгәс, төймәне баҫҡас, Юлдаш радиоһы һөйләй башлай. Һеҙҙеңсә бәхет нәмәкә ул? Бәхет, иртәнсәк уянғас, һинең кәйефең һәйбәт булһа, эштә ниндәй ҡаҙаныштар булһа, ғаиләңдә тыныслык булһа, туғандарың, яҡындарың иҫән булһа, ана шулар барыһы ла бәхет инде. Тәнзилә апай, һеҙ ял көндәрегеҙҙе нисек үткәрәгеҙ? Ял көндәрен әлеге ваҡытта мин башлыса ейәнсәрҙәр менән үткәрәм. Улар минең ял көндәрен көтөп кенә тора. Килеп тә итәләр. Мин уларға килгәс тә ҡоймаҡ ҡуям, бутҡа бешерәм, урамға сығабыҙ, уйнайбыҙ. Бына шулай. Һәр хәлдә мин уны файдалы ял тип һанайым, үҙем өсөн дә, балалар өсөн дә. Бына шундай ялдан һуң эшкә сығыуы бик рәхәт, сөнки беҙҙең эш бик яуаплы һәм уйынға унда ваҡыт юҡ. Мин балаларыма уйнап ҡалам. Танышу тарихы Башҡорт дәүләт университетында, филология факультетында, ул 2-нсе курста уҡый ине, мин уҡырға индем. Шуҡ, шаян, ҡыҙҙар менән дә йөрөргә ярата ине. Шул ваҡытта, ул миңә 1-нсе курста килгән ваҡытта уҡ табуйышма ет ине. Шунан бирле беҙ түгел 30 йыл эштә лә, өйҙә лә бергә булдыҡ. Ниндәй ғаилә байрамдарын яратағыҙ? Ғаилә байрамдары беҙҙең электән үк юлға һалынған байрам бар. Беҙ бына 30 йыл хатна йәшәгән дәүерҙә яңы йыл ғаилә байрамы беҙҙең өсөн гел беҙ бер ҡасан да, хатта балаларыбыҙ, ҡыҙыбыҙ Мәскәүҙә булған ваҡытта ла, башҡа ергә киткән ваҡытта ла ҡайта торғайны, яңы йыл байрамын ғаилә тулыһынса бергә ҡаршылай торғайныҡ һәм туған көндәрҙе. Башҡа байрамдарға, дини байрамдарға ул тиклем иғтибар иткәнебеҙ булмағандыр, әммә бына ошо төп байрамдар беҙҙең өсөн ул яңы йыл һәм туған көндәр. Һеҙҙең иң яратҡан еҫегеҙ ниндәй ул? Еҫ минең өсөн ауыр мәсьәлә ул. Ә былай мин тәбиғәттәге еҫтәрҙе яратам. Йылғаның, аҡҡан йылғаның еҫен иҫкәгәнегеҙ бармы? Шунда үҙенсәлек еҫе бар, тәме бар. Шунан һуң урманға ингәс, урман еҫен тойғанығыҙ бармы? Мына шул еҫте яратам, ул табиғи. Һәм мына иртәнсәк ауылда айырыуса, урамға сыҡһағыҙ, еҫкәгәнегеҙ бармы һауаны? Шундай мына һулап та тын еткеһеҙ була, шундай саҡта. Рәхәт була, кәйефте күтәрә шундай һауа. Ә былай яһалма еҫтәр минең өсөн бик ауыр аллергия. Туған ауылығыҙға йыш ҡайтаһығыҙмы? Йыш ҡайтам, эйе. Минең тыуған ауылым Күгәрсен районында Әлмәс ауылы, бәләкәй генә ауыл. Баласаҡ үткән ауыл, ғөмүмән гел тарта ул, ҡан тарта, һағындыра. Фото төшөргә яратаһығыҙмы? Юҡ, яратмайым. Мин ғөмүмән йомоҡ кеше. Шуға публикаға эшләү, публикаға сығыу, ғәм халыҡ алдына минеке түгел, мин ғөмүмән ундай кеше күп булған урындарҙан ҡасам.
Кәрәк булһа, әлбиттә йөрөйм. Мин күп осракта яуаплылык алып, кәрәк дип йөрөйм. Кай вакытта бар, ысынлап күңел яткандары ла күп халыклы урындар, ондай уртада калдырганым юк. Былай мөмкин булһа, тыныс үҙемгә булырга яратам. Шулай булһа ла фотога төшәйек. Һеҙҙең ихлас күңелдән. Шул тиклем оҡшанығыҙ, ҙур рәхмәт. Мөфина, Без һеҙгә. Минең янғамы? Әйҙәгеҙ. Кем төшөрә? Минең ҡулым ул. Әйҙә. Нимә эшләйбеҙ ҡулдар менән? Мин ҡайҙыммы? Әйе. Ҡабат-ҡабат күргән төшөгөҙ бармы? Бар, ундай төштәр бар. Мин ул төштәрҙән ҡайһыса ҡурҡып та ҡуям. Өндә булды микән, төштә микән тип. Төштә мин йыш осраҡта нисәптер осам. Һәм бер ваҡытта ла, хатта ҡурҡҡан ваҡытта ла ҡолап төшмәйем, осоп китәм. Башҡаларҙа ул бар микән, юҡ микән белмәйем. Миндә һәр хәлдә төшөмдә шулай. Имгәнгәнем юҡ төшөмдә. Осол тураһында. Һеҙ самолетта осоп, икенсе илдәрҙе күргәнегеҙ бармы? Икенсе илдәрҙә? Эйе. Мин күп илдәр күрҙем. Ниндәйҙәрҙе? Хәҙер һанап китәйекме? Әйҙәгеҙ һанағыҙ. Германия, Франция, Португалия, Испания, Италия, Андорра, Ғәрәп Эмираттары, Египет нисек була әле? Египет булһында ҡуйһын. Египет булһын айда улай буғас. Төркия, Швейцария шулай булдым. Башҡортостанды икенсе Швейцария тиҙәр. Мин килеп төшкәс ҡараным да, ни өсөн икәнен аңланым. Табиғаты менән ысынлап та беҙҙә үҫкән үләндәр, беҙҙә үҫкән ағастар менән тиң. Ә былай ул матурлығы йәһәтенән түгел икән. Улар оҡшағандар. Иң матур ил миңә ҡалһа Португалияла. Унда замоктар, унда ҡаялар, унда урмандар. Ә мөмкинселек булһа, йәшәргә күсернегеҙме? Юк, мин ғөмүмән Башҡортостандан күсергә теләгем юк. Мин әлегә мөмкин булһа, заманында, ваҡытында, бәлки Мәскәүҙә ҡалыр инем. Ғөмүмән Мәскәү минең ҡалам. Мин рухым буйынса минең ҡалам. Мин уны яратам, кеше күп булыуын яратам, унда тауышты яратам, хәрәкәтте яратам, әммә шул уҡ ваҡытта миңә Башҡортостан һымаҡ мөхит кәрәк. Ә һеҙҙе урам буйында танайҙармы? Юк, Тауышығыҙҙы ишетһәләр. тауышымды ла танымайҙар, үҙемде лә танымайҙар, һәм мин был бик һәйбәт күренеш дип һанайым. Танымаһындар. Миңә шулай оҡшай. Өйөгөҙҙә яратҡан урынығыҙ бармы? Өйөмдә яратҡан урыным ашыу бүлмәһе. Мин үҙемде шунда иркен тоям. Унда миңә кәрәк бөтә әйберҙәр бар. Ғөмүмән мин үҙемә яраҡлаштырып алғанмын. Үҙем өсөн уңай итеп. Ундағы бөтә әйбер минең күңел торошома яраҡлаштырылған. Ә ҡунаҡтар килгәндә иң башта өҫтәлгә нимәне ултыртаһығыҙ? Сәй, икмәк. Мин аны йәшерә алмайым. Һеҙгә хәҙер йәшереп әйтһәм, мине ҡараған дуҫ-иштәрем, әхирәттәрем әйтәсәктәр, мин икмәк яратам. Һәм онаштар яратам, әлбиттә, бәлеш. Шул. Тәнзилә апай, һеҙ йондоҙҙарға йыш ҡарайһығыҙмы? Күктәгеме? Әйе. Күктәге йондоҙҙарға ҡарайым, ул тиклем йыш тип әйтмәйем. Һәр хәлдә мин күкте күҙәтергә яратам. Күктәге хәрәкәтте яратам. Самолеттар осҡанда ҡарарға яратам. Әммә уға бер ниндәй ҙә мәғәнә һалмайым. Был күңелде тынысландырыу өсөн кәрәк. Улығыҙ кәләш алғас, ниндәй тойғо кисерҙегеҙ? Үҙемдең ҡәйнә булыуыма ҡыуандым тип әйтәйем. Сөнки был яңы статус, яңы вазифа, яңы бурыстар. Һәм минең тағы ла бер ҡыҙым булды. Мин киләремде ҡыҙым һымаҡ яратам, шундай уҡ мөнәсәбәт хатта. Мин ҡыҙыма нимә бүләк итәм, киленгә лә шуны бүләк итәм. Ә ҡыҙығыҙ бөтә серҙәрен һөйләйме? Юҡ, ҡыҙым бөтә серҙәрен дә һөйләмәй. Мин уның бөтә серҙәрен дә һорамайым һәм ни өсөн икәнен аңлатып әйтәм. Мин бер ҡасанда үҙем бер кемгә лә бөтә серҙәремде һөйләгәнем булманы. Һәм кешенең күңел донъяһын асып барып инеү мин дөрөҫ түгел дип һанайым, әхлаҡи яҡтан. Кәрәк әйберҙәрен, кәрәк проблемаларын, күңел торошон ул үҙе асып ала. Ә кәрәкмәгәндә мин үҙем суҡынмайым. Әлбиттә, үҙенең серҙәре булырға тейеш дип һанайым. Ә һеҙ ниндәйерәк йырҙар тыңлайһығыҙ? Талғын, хисле, уйландырған,
халык йыры булуы мөмкин, эстрада, классика булуы мөмкин. Мин жанрда айырмайым. Бұл әлегілі баяғы көңіл тұрышына бәйлі. Жоға қарамақтан мин тиз темптағы жерларды яратмайым. Хатта кәйфем һәйбәт болған осырақта ла мин талғын жерларға үстінлік берем. Заман сайырсылардан кімді нығырақ тыңлайһығыд? Мин барғанда яратам яшьтәрҙе. Мин ғөммән яшьтәрҙе яратам, һәләтле яшьтәрҙе яратам. Һәм кемдән айырып әйтеүем дөрөҫ тә булмаҫ. Инде ни өсөн дип әйтәм? Сөнки улар минең менән күбеһе таныш, күбеһе менән аралашам. Һәм хәҙер береһенең исемен әйтһәм, үткәндә мына минең апай исемемде әйтмәгән дип әйтһәләр, миңә ҡыйын булыр һымаҡ. Һәм мин уларҙың һәр береһенә үҙебеҙҙең радиола үҙеш булырға тейеш дип һанайым. Улар беҙҙең эфирҙа урын ала. Юлдаш плюста булһынмы, Юлдаштамы, Ашҡаҙарҙа булһынмы. Беҙ уларҙың йырҙарын тыңлайбыҙ, төҙәтеүгә кәрәк булһа төҙәтәбеҙ. Әлеге ваҡытта талантлы, һәләтле йәштәр, йырсылар бик күп. Исем яңғыратмайыҡ. Үрмәксенән ҡурҡаһығыҙмы? Тотоп ҡарағаным юҡ үрмәксене. Һепертке менән дә башҡа әйбер менән алғаным бар. Былай үтәне ҡурҡыныс түгел дә һуң ул. Унан да ҡурҡынысыраҡ бөжәктәр бар шикелле, әйбет. Йыландан ҡурҡам. Ғөмүмән ундай зыян китер торған йәнлектәрҙән, кейектәрҙән ҡурҡырға кәрәктер дип уйлайым әҙәм балаһына. Һеҙ үҙегеҙ менән космосҡа кемде алыр инегеҙ? Ҡайҙа? Космосҡа. Космосҡа Әйе. үҙем ышанған кешеләрҙе алыр инем. Ышаныслы кешеләрҙе, дуҫтарымды, туғандарымды. Тәү сиратта моғайын үҙемдең балаларымды алыр инем. Күп кеше кәрәкмәй. Тоғро булһындар, ышаныслы булһындар. Тормошығыҙҙың ҡайһы мәлендәге үҙегеҙҙе яратмайһығыҙ? Ундай мәл аныҡ ҡына юҡтыр ул, әммә бер осор барҙыр дип уйлайым мин. Балалар тыуғас, бик ауыр ваҡыт булды, 90-нчы йылдар башында. Шул ваҡытта донъяның китек булыуы, имәр етмәүе, проблемалар сығып тороуы, үҙемде үҙем тапмауым, балалар өсөн яуаплылыҡ тойоп та уларға мөхит булдыра алмауым, мына шундай ваҡыттар бар инде, ысынлап та. Нимә эшләргә белмәгән саҡтар, нишләп мин шулай икән, нишләп булдыра алмайым икән дигән саҡтар булды. Мына шул осор дип уйлайым мин. Күҙгә күрһәтмәй торған күлдәгегеҙ булһа, ҡайҙа кейеп барыр инегеҙ? Мин тыйылған урындарға барыр инем, тәү сиратта. Ҡәҙимге кеше үтә алмаған урындарға үтер инем. Йәйге ямғырҙа ялан аяҡ йөрөргә яратаһығыҙмы? Яратам, ул бала саҡ тәьҫораттары бит ул. Йәй көне еләккә сыҡҡан ваҡытта ямғыр яуа башлаһа, күләгеңде күтәреп, ялан аяҡланып, шул йәшел сиҙәмдән ҡайтаһың да, шуныһының батҡаҡты кисә киләһең, ул күнәк ауырайып киткәнен дә белмәйһең. Ямғыр һыуы йомшаҡ бит ул, йылы шул ҡәҙәрем. Маҡтағанды, яратаған. Ғәләмәт ныҡ яратмайым. Ҡайһы саҡ кеше ысынлап та ихлас маҡтай, мин аңлайым, әммә бына кеше күп ғәмәлдәрҙе маҡтау өсөн эшләмәй. Үҙенең күңел торошон атҡарыу өсөн эшләй. Шуға маҡтаған ваҡытта ниндәр яһалмалыҡ килеп сыға, рәхмәткә эшләгән һымаҡ, ярар өсөн генә маҡтамаһалар да ярар. Ул әле ҡайҙан күренеп тора. Тәбиғәттәге еҫтәрҙе яратам. Йылғаның шундай үҙенсәлек еҫе бар, тәме бар. Шунан һуң урманға ингәс, урман еҫен тойғанығыҙ бармы? Һәм мына иртәнсәк ауылда айырыуса урамға сыҡһағыҙ, еткәгәнегеҙ бармы һауаны? Әйе. Шундай мына һулап та тын еткеһеҙ шундай һауа. Ә һеҙҙеңсә бәхет ниндәй төҫтә? Бик саҡ ул төҫтәрҙә була бәхет. Бөгөн ҡыҙыл, иртәгә күк, унан һуң йәшел, һәм бер көн килеп бәлки ямғырҙың бөтә төҫтәре лә булыуы ихтимал, шулай бит. Ул бәхет һинең күңел торошоң. Иң мөһиме бәхет булһын. Тәнзилә апай, килеүегеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Бөгөнгә әңгәмә беҙгә ныҡ оҡшаны. Хәҙер һеҙ беҙҙең портреттарҙы ҡарай алаһығыҙ. Барығыҙға ҙур рәхмәт. Һорауҙарығыҙ ныҡ ҡыҙыҡ булды. Уҡыуығыҙҙа уңыштар теләйем. Рәссам булып үҫеп етеп, Алла бирһә, танылған шәхес булыуығыҙҙы теләйем. Һеҙгә рәхмәт һеҙгә. Рәхим итегеҙ портреттарҙы ҡарарға.
Төшергән вакытта мин онытылып төшердем. Минеңсә, Тәнзилә апай бик тырыш һәм көчле кеше. Ул күп нимәне түзгән һәм күргән. Рахмәт Тәнзилә апайга килгәне өчен. Мин үземнең сурәтемдә уның матурлыгын төшерергә тырыштым. Бүгінгі Тәнзилә апайман әңгәмә миңа бик оҡшаны. Ул хисле, тойғоло булды. Ниндейҙер ваҡытта уныңман бергә лә илап ебәрҙем. Әле лә тамаҡта нимәлер тора, илағы килә. Бына бында йәй ҡортоҫо, матур. Был сәбешме? Анда микрофон һәм һеҙ анда ултыраһығыҙ. Микрофон. Минеңсә, Тәнзилә апай ныҡ күңелле ҡыҙ. Шуға ла мин портретты күңелле итеп төшөрҙөм. Мине тулыһынса бармаҡтарыма тиклем. Хатта биҙәү үстәремдә төшкән бит. Шулай. Ул бик аҡыллы инәй, яҡшы. Мин портретында уны йәш итеп төшөрөргә тырыштым. Ул миңә ошолай итеп күренде. Мин ысынлап та бөтәгеҙҙә шул ҡаҙар етди күренәмме? Мин былай шаяра беләме? Тәнзилә апайға ҙур рәхмәт кәңәштәр өсөн. Был портретымда мин Тәнзилә апайҙы ныҡлы һәм яҡшы кеше итеп төшөрҙөм. Кемдекен һайлап алайым? Үҙегеҙҙең тәҡдимдәр бармы? Килә, шундайҙы һайлап алағыҙ инде. Ҡарап сығайым да. Мин беренсе һүрәтте һайлап алам, ни өсөн башҡаларына сабылған өсөн түгел, бөтәһе лә асҡан һәр хәлдә. Миңә оҡшай. Бөгөн мин интернетта ултырғанда, гороскопта миңә һары төҫтө һайҙа тип яҙылған. Һәм мин нишләптер һайларға булдым. Һәм уйлайым, шуның өсөн Тәнзилә апай минең портретты һайлағандыр тип уйлайым. Менә ошо быуын балалары минең өсөн әҙерәк ятыраҡ ине. Мин аңланым. Улар шундай уҡ балалар икән. Әллә ни ҙур айырма юҡ. Балалар ғөмүмән бала булып ҡала. Шуны ҡыуандырҙы. Һәм әлбиттә был балаларҙың кеше күңеленә нескә итеп үҙҙәре һорауҙы ҡаты бирмәйҙәр. Бик йомшаҡ итеп кенә аңлап, уратып кына бирәләр. Туп-тура емереп атып бирмәйҙәр. Шуны оҡшаны.